meie juurde. Kohe tuleb ka tere Igor, astu samm lähemale ka, meil siin ei pea enam niisugust distantsi hoidma. No räägi, mis sa seal Pärnu meestel söötnud oled, et eelmisel aastal oli 10. Koha sats, ei saanud võõrsil punktegi, nüüd olete kolm mängu kaotuseta kolmandal kohal, Igor. Vaata, minu üllatus on ju. Mis ma oskan öelda, ega see tulemine oli raske meil tegelikult, et ega on vapruselgi eelmised aastad olnud õnnetud ja mina tulin ka, et ei olnud kõige parem aasta on ju ja me suutsime, noh, ma ütlen jah, võibolla trennidega, asjadega suutsime seal kuidagi selle masinavärgi käima saada on ju, et tegime õigeid valikuid seal võibolla täiendustega ja kaitseliin püsib praegu, mis on oluline on ju, et kui sa ikkagi oled eelnevatel aastat seal palju värad lasnud, on ju, et selle peab lukku panema. Et, ja see oli tegelikult terve meeskonna eesmärk, ütleme, kõik see üks kõikilega mängida, on ju, neid võimalike igasuguseid rünnakuid maha võtta ja kaitses korralikult tööd teha, aga hetkel ka suudame ka rünnakul hästi mängida. No täna ju Kuressaare rünnakud neutraliseerid sinust ära teisel poole ajal. No mis sa seal vahel rääkis? Teisel poole ajal oli teine täiesti vaprusmänge. No ega seal, mis seal rääkida, ega ükski võistkond ei suuda 90 minti sellise tempo kaitsetööd teha, et mingi hetk tuleb see selline, noh, kas väsimus või selline koostöö katkeb, on, et me suutsime esimene poole vähemalt vastu pidada, on, need kiired üleminekud ja pikad pallid ja ohtlik olukord oli, on, aga me saime hakkama taga seal jällegi terve meeskonna ja poiste hea töö on ju, et ja noh, episoodiliselt suutsime seda palliga vallata on ju ja ikkagi neid olukordi tekitada nagu eelnevateski mängides, nii et selles mõttes jah, et see tasakaal on kuidagi pärast paigas ja toimib. Ja oled ka väga hea kooslus leisnud, seni kõik mängud sama meestega alustanud, täna ei teinud ühtegi vahetust ka. Jah, see on järgmine murepunkt minu jaoks on ju, et murekoht tähendab, et see meeskond nüüd ühtsena püsiks on ju, et ega ühed mängijad on siin kolm mängu järjest mängida saanud ja teised vähem mängida.